Ramo de flores, como es costumbre en este trabajo, la siembra del maíz. Comadre, compadre, así era la forma de cómo nuestros hermanos, pues, en otro tiempo trabajaban con el wiri. Así me acarca wiri o yankara cuñadita jarito así. Ona ya está caracho rejaca. Ya está caracho wiri. Ya está caracho. Kiso qitiyusqa, markan qitiyusqa, wasan walqayusqa, qara sakuyusqa, muntarniyuq, botasniyuq, imatan paykuna significan como patrón, jefe. Michiqnintaqmi chayman qatimun, pitaq a ver michiqnin, qipan uywakuna qipanpi puriq paykuna. Paykuna patrón, kay wayllaqitiyuq wiraqochakuna huk tunata takinku, kuna instante silvarimuchanku paykuna. Chaymantaqmi yananchanku, pitaq yananchan, yananchan vaquillakuna. Kay vaquillakuna significan vacas, vacas yupinta qatinku paykuna. Aynamantataqmi michiq qhipanta hamun, iskay michiq, waylla q'ipiyusqa, qiwlla q'ipiyusqa, waraqan walqayusqa, tuspan walqayusqa, paykunan riktuta p'unchay kaypi michpanku mirarichinku. Chaymanta qatimullantaq riki pitaq, a ver, kay michiqkunan warmayanan qatimun, wankarchanta waqtaykuspa, kay tunarata uqarinku paykuna. Están grabando de cualquier punto, pues si este no problema, si está con carga, tal, le metes pa, piedra, la cosa. Las llamas se pegan así, hermano. Apoye Alimanza, Alimanza, Esos aplausos por esta estampa costumbrista, viva originaria, aquí en nuestra tierra.